Ben kelime bulamıyorum. Küçükken babam rahmetli bir anamla bu caddede gezerken neşe dolu, hala neşe doluydu. Tanrı'ya duam, temennim bir daha böyle bir terörün olmaması. Hiçbir anne, hiçbir çocuk yetim kalmasın. Şahsım ve toplumum adına bu saldırıdan etkilenen herkes ile dayanışma içerisinde olduğumuzu belirtiyor. Şehit olan vatandaşların ailelerine başsağlığı diliyor. Onların ruhları ve yaralı olanların bir an önce iyileşmesi için dua ediyoruz. Ben ve cemaatim terörün her türlüsünü kınıyoruz. Dua ve temennimiz ne ülkemiz ne dünyamız bir daha bu terör olaylarıyla karşılaşmamız. Kur'an-ı Kerim'de de Cenab-ı Hak bir insanın canına kasteden bütün insanlığın canına kastetmiştir. Bir insanı yaşatmak da bütün insanlığı yaşatmak gibidir buyuruyor. Ben terörü kınıyorum, lanetliyorum. Birlik olmaya, beraberlik olmaya bütün halkımızı buradan davet ediyorum.